Muzina la Tate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu woyera. Amen. Takulandireni lero pa program yathu yatilankhuleni Ambuye. Kudzera mama wa Mulungu, Atate akumwamba amakumana ndi ana ake, ndikulankhula nawo ndi chikondi chachikulu. Lero ndi tsiku lolemba pa 26 May 2025. La Mulungu 6 ya Pasaka. Mawu oyamba ndi ochokera m'buku la Ntchito za Atumwi, mutu 16, ndime la 13 kufikira 15. Mauwa akufotokoza za ulendo wa Paulo ndi Luka, oloka msinje mchombo ku Samothrace, pamene akumana ndi Lydia, mayi wina wa chikhulupiriro chachikulu. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Isaac Mpweya, administrator patiyankhule na Ambuye, kuchokera ku St. Martin de Porres Parish, Diocese ya Dedza. Mawu a Uthenga Wabwino wa lero wachokera kwa Yohane woyera, mutu 13, ndime la 26 kufikira 16, ndime la 4. Mawu akuti, pali Nkhoswe imene ndidzakutumizirani. Nkhosweyo ndi ochokera kwa Atate. Amene akutiwerengera mawu a Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Taylor, achipani cha St. Patrick's Missionary Society, SPS, kuchokera ku St. Augustine Mtengo wa Nthenga Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Kuchokera ku Troasi, tidayenda mchombo kulunjika ku chilumba cha Samothrace. Ndipo mmawa mwake tidapitirira mpaka ku Napoli. Kuchokera kumeneko tidapita ku Filipi, mzinda wa chigawo choyamba cha dera lija la Macedonia, ndiponso boma la Roma. Tidakhala mu mzinda umenewo masiku angapo. Pa tsiku la Sabata tidatuluka mu mzindamo kupita ku mtsinje kumene tidagaganiza kuti kuli malo opemphererako. Sono tidakhala pansi nkumalankhula ndi akazi amene adasonkhana kumeneko. Pakati pawo padali mayi wina dzina lake Lydia, anali wa ku mzinda wa Tiatira, ndipo ntchito yake inali yogulitsa nsalu zofiira. Anali munthu wopembedza Mulungu, ndipo Ambuye adatsegula mtima wake kuti azisamale zimene Paulo ankanena. Iye ndi m'banja mwake atabatizidwa, iyeyo adatipempha kuti, ngati mwandionadi kuti ndine munthu wokhulupirira Ambuye, zaloweni m'nyumba mwanga muzakhale nafe. Mwakuti adatikakamiza ndithu, ife nkukalowadi. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga woyera monga adalembera Yohane woyera. Pa nthawi yomweyo Yesu adauza ophunzira ake kuti, pali Nkhoswe imene ndidzakutumizireni kuchokera kwa Atate.
Nkosweyo ndi mzimu wachoona wofumira mwa Atate. Iyeyo akadzabwera azandichitira mboni. Inunso muzandichitira mboni, popeza kuti mwakhala nane kuyambira pachiyambi. Ndakuwuziranitu zonsezi kuti mungadzataye mtima. Adzakudulani kumpingo, komanso nthawi ilikudza yakuti aliyense amene adzakuphani adzayesa kuti akutumikira Mulungu. Adzachita zimenezi chifukwa sadadziwa Atate kapenanso ine. Koma ndimati muzimve zimenezi kuti nthawi yake ikadzafika mudzakumbukire kuti ndinakuwuzanitu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale okondeka, Yesu akuti pali Nkoswe imene adzatitumizira kuchokera kwa Atate. Afuna atipatsire Nkoswe ina imene ndiye Mzimu Woyera. Ife a Kristu sitingathe kuchita kanthu opanda Mzimu Woyera. Kudzera mwa Iye timatha kuchita zomwe Ambuye akufuna moyo wathu. Pa chaka cha Pasaka, Yesu adaonekera ophunzira ake, adawawuzira mpweya nati, landirani Mzimu Woyera. Mauwa akutikumbutsa za mawu ambuku la Genesis, pamene chauta adalenga munthu ndi doti, koma analibe moyo. Ndipo Mulungu adawuzira mpweya mphuno lake kuti akhale ndi moyo. Ndiye Yesu Kristu poonekera ophunzira ake pa chaka cha Pasaka adawawuzira mpweya ndikunena, landirani Mzimu Woyera kuti mukhale ndi moyo watsopano, moyo wochokera kwa Mulungu. Ndiye chauta Mulungu wathu akufuna kuti ife anthu tikhale odzazidwa ndi Mzimu wowo. Afuna atilimbitse mtima pa ulendo wathu wa pansi pano. Ndi chifukwa chake akutiuza kuti atitumizira Mzimu Woyera, Nkoswe yotithandiza pa moyo wathu wa Chikristu. Timawerenga pa mkalata ya Paulo Woyera kwa Roma akuti, momwemonso Mzimu Woyera amatithandiza, ndife ofowoka, osadziwa amene tiyenera kupempherera. Ndi chifukwa chake Mzimu Woyera amatipempherera ndi madandaulo osafowoketsa. Ndipo mwa Mzimuwo timatha kunena Abba, ndiye kuti Atate. Ndiye ife a Kristu mwina mwake sitimadziwa moyenera Mzimuwo, koma Mzimuwo ndi Mzimu wa Yesu. Ndipo Yesu pamene anali kuyenda ndi ophunzira ake pa gombe la nyanja Galileya, anthu anali kukhala naye pafupi, ndipo anali kudziwana naye. Koma pamene akutitumizira Mzimu Woyera,
ndiye kuti mzimuwo umakhala mwa ife, kutero kuti Yesu malo makukhala nafe pafupi amakhala mwa ife ndikuyenda nafe moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndiye pamene Yesu akutitumizira mzimuwo, Nkhoswe yotilimbikitsa, yotithandiza, ndiye pamene ife timakhala okondwa kwambiri, chifukwa ndi mzimuwo timatha kukwaniritsa zimene sitimatha konse kukwaniritsa popanda mzimuwo. Titokoze Ambuye amene nthawi zonse amakhala mwa ife, kaya tikudziwa kaya sitidziwa, koma mzimuwo umakhala mwa ife, mwa munthu wina aliyense, kuti amuongolere mu njira yopita kwa Atate. Ndiye Yesu ndiye amene akuchita zonsezi, akupita kwa Atate kuti mzimuwo utumidwa kudzera mwa Atate ndiye mwini, kuti tilandire moyo wopambana, chimwemwe chatsopano, ndiponso kutsokolonso moyo wosatha. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.